Hi guys, magandang tanghali guys. Mayroon tayong ayusin ngayon guys, isang dispan. Ito guys sa kapitbahay namin. Ang may-ari nito guys si Ate Piedad, dinala ng kapatid ko kanina. So ngayon ko lang ayusin. Ayaw mandar guys. Tingnan natin to guys. Guys, may sasabihin ako sa inyo guys, isa akong guys, Bisaya. Tinatagalog ko lang guys para yung pure Tagalog makaintindi na kung titingin sa video na to guys. Kaya nagtatagalog ako guys. Ito na. Tingnan, hawakan mo. Ayan, dyan na, steady mo lang. Ayaw mandar guys Ito. Dito mo focus. Check natin tester natin guys. Ito guys. Itong tester. Wala. On natin. Yan. On yan guys ha. Yan guys, yung dalawang guys, i-ano ko dito guys. Sa plug. Ang test rod natin. Yan. Pag ko guys, pag on ko sa number 1 guys, pag okay guys ang windings, magre-reading yan guys. Tingnan mo, number 1 wala guys, walang reading. Number 2 walang reading. Number 3 walang reading. Bakit walang reading guys? Ibig sabihin wala ang reading. So tingnan natin guys, itong sa loob dito. Yan. Yan, apat na lang to guys, apat na bolt screw, isa, dalawa, tatlo, apat. Yun guys, tanggalin ko na guys. Yun. Hindi na lang natin ikakat guys para makita ninyo ang buong guys, buong detalye. Yan. Yun. Pakihawak Lodi. Si Lodi guys, dumating si Lodi. Oy. Lodi to. Tagalog kayo. Yan. Wag kayo matamaan yung paa mo. Ito guys, pala may dalawa. Bisaya remix ni. Dalawa guys, may natirang dalawa guys Dalawa na lang. Dalawang ngipin. Walang problema yan. Yun. Ibutin mo yan. Hawakan mo Kaludi. Yan guys, silain ko na guys. Ganyan lang guys. Yan. Simpleng-simple lang guys. Na may dalawa pang bolt dito guys. Ayan guys. Sa electric pan dito sa inaano ko. Tanggalin natin yan. Yun. Yan. Yan. Sana guys, tutok kayo guys para kung guys, may electric pan ito, may electric pan kayo nga tulad nito na trouble, trouble yan, trouble. Pwede na kayo na gumawa. Ito guys, ang tester natin. Ganyan, tester na alaglag. Yan guys. Hawakan mo. Pakita mo sa video. Yan. Ito. Yan guys yan ko guys yan. Ito guys, itester. Makapagising. Testira natin yung guys, 1, 2, 3 kung may continuity ba guys. Ito guys. Sige guys. Wag mo. Yan. Ipakita mo sa ang tester. Tester. Yan, mayroon guys. Ang yan guys, 1, 2, mayroon. 1, 2. Buhay na siya. Ito guys, 2, 3. Mayroon. So, mayroon lang guys. Ang guys, mayroon lang siya guys. Bakit wala guys? Itong guys, itong plug guys. Ito.
Testira natin plug. Oh, plug. So, itong plug guys, at Gabok yan, gabok. itester natin dito sa ano guys, sa dulo niya. Ito. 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 Yan, ang tester, tingnan mo. Wala. Wala guys. Wala. Wala. Dito tayo sa kabila naman guys. Sa kabila. Dito ilipat natin ha. Lipat. Yan. Sige. Yan. Mayroon guys. Meron guys. Oh, mayroon. So, may reading guys. Wala, Meron, guys. wala tong sira guys. Dito tayo sa left side guys. Kasi ang right side guys sa plug natin, walang problema. May reading eh. Ito sa left side guys. Wala guys oh. Tingnan yung tester guys. Yan oh, wala. So, tingnan natin to. Guys, bakit wala. Dito tayo mag tingnan mo. Kasi ang wirings niya guys sa 1, 2, 3 sa motor, okay lang yun, walang problema. Ayun guys, oh, may pala guys. Pakita mo. Kinikit. May guys. Ng daga. Yan guys, oh. Yan ang problema niya guys kasi ito siya guys sa paghila-hila to guys eh. Sa hila-hila guys. Itong kulay blue guys naputol guys oh. Kaya wala siyang reading. Kaya palitan natin guys yung plug. Ganyan focus. Yan, palitan lang natin. May ako dito guys, may mga plug ako dito guys oh. Yan, palitan natin, kuha tayo ng isa. Yan. Ngayon guys, istira natin. Yun guys. Ito guys yung plug guys. Yan, iano ko yung guys ha. Yung test rod. Yan guys, right side naka-reading, okay, very good. Left side, oh, very good to na plug guys. Kabit na natin guys. Yan, kabit ko guys. Yan. Oh, nalaglag na naman. Yan guys, natin i-focus ang yan. I-tape natin guys. Yan. Yan guys, nakabit ko na guys. I-check natin ulit ang tester guys. Yan, okay ang tester natin. Yan guys, ko na guys. Itong test rod guys na dalawa ilagay ko dito sa guys, plug. Yan. Ko sa guys. Yan, 0 guys ha. Number 1 ko guys. Number 1, yan, may reading guys oh. Kanina wala yan. Number 2, number 3, mayroon guys. Mayroon na. Yun guys, mayroon na. So ibig sabihin guys, mayroon na. Natin guys kung guys, kung hindi siya under guys, i-check natin dito sa loob. Dito. Kung hindi siya under. Pero itong 1, 2, 3 guys, galing to sa motor. Mayroon pa kasing dalawang wirings dito kasi sa capacitor.
yung dalawang wire. Pero subukan muna natin kasi ano lang siya guys may reading na Subok lang natin guys. Plug ko guys. Yun. Yan, i-ano ko guys, number 1. Mandar siya guys. Number 2. Number 3. I-rotate ko guys. Yan guys. Yun lang pala yung nasira guys sa yung ano natin guys. Plug natin yung wire kasi nahila-hila guys. Kasi sa katagalan na guys hila-hila naputol yung niya isang wire yung kulay blue. So guys, hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo guys sa tutorial ko guys. Bye bye guys.